Вай догӀана Хьайха юрт да. Яра хьайхарой бегӀа меттиге. 17, 18, со 18-гӀа а волуш. Яра иштта тхьана догӀана дай беха меттиге ши яра шун гуш яр. О меттачи вехар Джамал ду. Кхуза вехар тхан деда Жанрал ву. Цига вехар Илакхи ву. ТӀаккха иштта деха, сеха дӀа гӀалича а дегӀан Батаевар дунда ба, о вехар Ковли йохуш вахалла ву айра деда. Корнук Хьажа волуш, цхьана Хьажа цӀа ваха саг хилла ву аса. Иштта я юртте дегӀан яра цхьана заманчохь йогӀан доккха бала бена юртте яра. Шамал заманчохь дегӀан хьа. И хӀун бала хилла аьлча, лакхахь ялхара Шамал а лаьтташ, лохахь дегӀан Дакбо дегӀан гӀазкхий а лаьтташ, ваьш тӀе ца бохуьйтуш, оха юрташ хьайрош, кхаа беттан тӀом латтабина гӀазкхашций, Шамалций. ГӀазкхий а ца бохкуьйтуш хьал, Шамал а ца воуьйтуш Ӏа. Йо, тхан Дела мостагӀа дегӀан, тхан гӀозуш да, ховш да. Цо гӀазкхашна тӀе мотт баьхна, шун дуьхьал лаьттар Шамал вац, шун дуьхьал лаьттар хьайрой бу. Аьлла, цара буро тӀера хьайина, йоккхий тоьпаш чу а йиттина, цкъа шадйина юрт. И гӀала а юхийначу иш бу. Цул тӀаьхьа дегӀана, оцу дӀо лама дехьа а бовлуш, оцу чуьра нах дегӀана дӀабахана. Цу тӀаьхьашкахь чу дегӀана дукха нах бабина тхан цу тӀамо. Истори иза, дукха хенахь дегӀана хьайогӀуш дар ду и. Юха а зама а яьлча, юха нах юха шайн оцу чу баьхкина юха а хьайрой. ТӀаккха юха восстановить дина яра. Юха вай дӀадохуш 44-м году шун ма хойяра, кху чу баьхкинарш гуржий, суьйлий, кху гӀочу стаг ца хилла, цара дегӀан цхьаъ лехаш юхийна хир харц, херсийна я меттиг. И гӀала биъ пе дегӀан целый а болуш лаьтташ яра. ХӀинца баьрчу тӀамо юха йиснарг юхийна и гӀала. ТӀаккха кху чохь туька а хилла, сельсовет а хилла, кху чохь дӀа лохе чохь хьера а хилла. Кху чу дегӀана картол юш дегӀана меттиг а, нах дегӀана шайн яа хӀума йолуш, дика баьхкина нах бу. Тхан дедас олуш бахара кху чу Ӏийначо, цхьа хьаша веача, цхьа уьстагӀ бина, шолгӀа вала хьаша тӀе веача, цхьана уьстагӀа ши хьаша тӀера воккхур вац ша олу, и шолгӀа уьстагӀ буьйр бахара кху чу Ӏийначу хьайроша. Хьаша иштта лелош, хьаша тӀеэцаш юрт хилла яра. Иштта меттиг якхера. Яра дегӀана цӀа ду, яра конюшни хилла. Конюшни хилла яра, говраш чу оттош. Кху тӀаьхьа хилла цӀенош. Иштта, цу меттиг иштта ю хьуна, цу хьалха яьлча чу кхетта ю хьуна, бухахь говраш оттош, шайн динаш буй, дӀа хьай баха безаш, арахь лелаш говраш оттош ца хилла, шайн тӀе хууш лелош говраш оттош хилла. Иштта хилла, гӀуллакхаца хилла, вовший дегӀан безаш. Тхан дас дегӀана участковый хилла, яра тӀом балале участковый хилла тхан да кхуза. Кху мержа а, ялхара а кхуза. ВогӀа вахана говр ялийна, цо ло муха кӀай говр. Эта а эцна. И говр дӀо баса хьалха Ӏуьйранна хьалха ела а елла олуш хилла. Кхун дедас дегӀана, хьан велла аьлла, Ӏа дӀа а вийхина, чу а вигина, вала дӀо лаьтта хьуна аьлла. Ковнка Хьажас, и дӀо лаьтта хьуна говр дӀайига. Иза дийр долуш хӀинца ца хов суна, хир бу-кх, хӀинца кӀентий хир бу вайн дика Дала мукъалахь. Иштта цхьа гӀуллакхаца бартахь болуш, шайн мехкийн дай болуш, мохк боккха бу. ХӀинца ас цунна дӀадагарбича баа, лаахь дӀадагарбийр бу. ХӀинца яра хьайха хьуна гаръяр йолу меттиг лакхера гама гири хьуна. Кхин а дегӀан километр 8-9 ю яра. О, Дакбо тӀе кхаьчча, почти что Ӏакхаччалц. Цу тӀехьа дӀа дегӀана базан тӀе шовгӀат къохьа ду, бумат чу кхаччалц вайн меттиг ю. Эггара хьалха бумат хьокху Ӏатоьхнарш хьайрой бу. И юрт юлийна, цул тӀаьхьа гӀандалой баьхкина, Ферднехана хьалха тӀаьхьа малавина тову цу шина тайпанах. Иштта меттигаш ю. Мержо бера тӀе ю. Хоржа тӀе ю, ЧӀижа тӀе ю. Иштта и меттигаш вай дола деш хилла Шалажи чу кхаччалц, Чуваш чу кхаччалц. Чуваш чу последний долуш долу цига Ӏеш болчу нахана цӀа дегӀан, оцу цӀен тӀе барт волуш, гота охуш хилла тхан даьш. Делахь дегӀан. Ирахь юха оза цхьа метр дӀа оьцуш, дера озар яц, цхьа метр дӀа оьцуш, цхьа метр каст ара озар ю. Иштта, но, иштта дегӀан, хӀара меттиг дегӀан, тхан даьш дола дина меттиг ю кху яра. Тахана тхуна дола дан а лаьа. Кхуза дегӀан, тхайн могуш долу дегӀан, я меттиг восстановить дан а лов, даха а лов кхуза Дала мукъалахь. Рамзан ма яхара, дӀогӀуш лам чу дегӀан, вогӀуш хавелла тхуна, цунна даьхни хадалийта лов тхуна. Деза говраш хаялийта, даьхни хадалийта. Посторонний саг ох, тхан ох ас юьйцуш йолчу территорияхь хилла а вац, хӀокху чохь цхьа эккхий, мелхий, кхин вар, кхин вар, кхин ох чохь хилла вац. И лам дегӀана, и хи хьакершар дегӀана, тхан а болуш, и хи дехьа дӀакершар болуш, эккхий а болуш, и хьуна гуш долу, можа меттиг кхаччалц, йоккха меттиг ю яра, йоккха территори яра. Иштта тхан даьш дол дина. Иштта Ӏийна-кх тхо кхуза. Тхан дай Ӏийна, 2000 год тӀекхаччалц тхо Ӏийна. Вай хӀинца Вийлах ойла йистехь ду. Эццахь 400-500 метр дехьа ю вайн Вийлах. Иштта цигара Ялхара чу а дисина, Ялхарара хьадаьхкина ду вай эццахь. Цхьа тача ду-кх цигахь, некъ алам, некъ бац и. ХӀинца вай йо меттиг йоккху Вийлах тӀекхаьчна йоккху сехьа ойла йистехь, хӀара ши каш ду, хьалха заманахь дина хӀинца полуподземный склеп олу кхунах, мел кашнаш ду хӀорш. ХӀинца хӀокху кепара кешнаш Галанчожский районехь башха дукха дац. ХӀинца Нашхахь цхьаъ ду, кху сехьа ваьлча жимма хьо дегӀа мел волу иштта алсам ду хӀорш. Кху Ялхарахь хӀинца хӀара ши каш а ду, вайн билгалдаьлла иштта хӀокху кепара. Аьккхахь цхьаъ-шиъ ду хӀорш дисина. Хьалха заманчохь мел алсам хиллачух тера ду хӀорш дан. Маьржахь ду, шиъ-кхоъ, дегӀа мел волу ЦӀечу аьхкехь, Хайхахь, цигахь алсамо ду. Но йоккху сехьа Нашхий кху гондахь йолчухь, иштта хӀокху кепара мел кешнаш кӀезиг ду. Ас ма-аллара, ТӀийстахь цхьаъ ду, хӀинца кхузахь хӀара шиъ ду. ХӀорш вуно шира заманчохь дина кешнаш ду хӀорш. Кхуза хӀинца Ялхара чу йогӀуш, ялхарой мохк бу хӀара, Вийлах, кхуза Ӏийнарш санна, тӀаьхьо Ӏийнарш аьккхий тайпана нах бу. Ширачу дийцарш хьадийцарехь, аса историкаш хьабахарехь, хьалха, аса, аьккхал хьалха ЦӀеси олуш долу тайпа Ӏийна аьлла ду кху Вийлахахь, Ялхарахь Ӏийна ЦӀеси, аса Мозаркъа олуш йолу, аьккха чохь йолуш меттехь, иштта кхузахь и тайпана нах Ӏийна аьлла ду. ТӀаккха хӀинца ша Ялхара чохь, Вийлах чохь, аса Ялхарахь ю-кх вай реестр юкъа йолуш шиъ пещерный город аьлла, хьехаш йолуш, иштта хьалха заманчу аса хьехаш чу бохкуш и нах хилла меттигаш. ТӀаккха и санна, цаьрца царна цхьана могӀара дӀаязъян, дӀахӀоттаян мегар долуш, пещерный город, Вийлахский пещерный город аьлла цӀе а тиллина юкъе гӀитта мегар долуш, иштта хьехий, иштта шорта хьехаш йолуш, 18 ю моьтту суна иштта меттиг цигахь. ТӀаккха дукха хьолехь гуттар хьалхалера болх бу-кх хӀинца хьехаш чу декъе ахь дахкарий, иштта хӀара болхий. ХӀинца йоккху чохь, вай чу даханчу каш чохь, чу хьаьжчу каш чохь вайна, аса баккхийчу нехан, нехан даьӀахкаш ю, адамийн даьӀахкаш баккхий. Цаьрца цхьатера юй теша аьлча, берийн даьӀахкаш карайо-кх кхузахь. ТӀаккха хьагарехь, хӀинца кху лам чохь унагӀа цӀена, кхуза Ӏийна наха могуш, иштта а, вуьшта а ваьлла, алам олу, делахь а, берийн даларш алсам хиллачух тера ду-кх кхузахь ламанца. Цхьацца бахьанаш гуш хилар ду-кх церан, Ӏайнах доьдий, я боьхачу хӀумано катухий, я цхьацца цамгар лоций. ХӀинца йоккху каш чохь, вай чу даханчу каш чохь берийн даьӀахкаш ю-кх шорта. ТӀаккха хӀинца, даже хӀинца иштта аса дӀабоьдуш болу тархаш юкъехь, и гроташ ю йина шорта, цигахь, Вийлах чохь. Берийн отдельно шайна йина кегий гроташ яц, уьш ю-кх берийн даьӀахкаш йолуш чохь дуккха. Иштта дӀа ахь волавелча, хӀинца дӀогу бухалахь дуккха тархаш ю, тархаш бухалахь, хӀора тарх бухалахь аьлча санна, и мел кешнаш ду, гротовый. ТӀаккха хӀинца дӀо тӀехьа, иштта хьо дӀа чу а ваьцна, хьалаваьлча, дӀо бахьа меттехьа, цигахь хилларг билгал хӀун хилла ала хуур дац тахана, цхьа талламаш ца бича, цхьа шен цхьа специалист балийна тӀе. ТӀулгех бина лами болуш, тарх буьххье хьалаболуш лами бу цигахь. Цу буьххьа меттехьа даккхий пенаш ду дисина. ТӀаккха цу уллехь хи а ца карийна суна, сой, Умхаев Шамал, Умхаев Хьамзат, тхо иштта цкъа-шозза дахана хилла цу тӀе. Селинг ю цу тӀехь шиъ. ТӀаккха цу меттиган гондахь дехьа чу, сехьа чу иштта и мел кешнаш ду цигахь, и меттиг дӀалаьцна. Суна цхьа культовый меттиг ша и ца хиллехь, иштта и ойла кхоллаелла-кх сан, талламаш беш билгалдер ду цигахь дерг лелларг. Ну, сан кхоллаелла ойла иштта ю-кх. Вай ТӀийри чу ду. Бат шуьнда боьдуш болу новкъа хьалдевлла вай, шуьнда, иштта тӀаьхьуре дӀавоьду, шуьндара хьалакхачале кху подъёме хьала тӀе ма ваьлли, ю яра Басха олуш йолу меттиг. Вайн ма-гарра, я хьагуш шиъ гӀала а ю. Кхуза дехьа кхин цхьаккха ю, иза мела йоьхна ю. Кху шинна яхьа ерш мела дикох тӀаьхьа йисина ю ерш. Яра полубоевой олу. Кхунах иза хилла ю, кхунна шен тӀехь бойницаш йолуш. Кхуьнан пенош шуьйралла. 90 сантиметр яла оццул шуьйра пенош ду кхуьнан. Бухара шуьйро ма хилий пенош. ТӀера лекха мел хилла, бухара пенош шуьйро хилла шалац гӀалан. ХӀунда аьлча тӀелора хьала ма луьтта, дазал лакха тӀе ма буй, тӀулг ма буй ша бегара. Цундела бухара шуьйро деш хилла цуьнан пенош. Уллохь хьагушиг вайн дехьа хьагушиг. Ткъа иштта кхаш хилла меттигаш. Иза Майстой меттиг ю. ПӀугӀа. ПугӀа цунна сехьа ю, но иза оцу меттиг суна ца хаьа цуьнан цӀе, цхьа ши цхьа цӀе ю цуьнан, ПугӀа чу йогӀуш кхин юьрт хилла меттиг ма яц иза. Тела оцу гӀалан чу хӀинца цхьана цӀийнан ма ю и гӀала, цхьана цӀийнан ма хилла и гӀала. Цу чу цхьа кӀур аьлла мегаш хир ду-кх цу чу хьахийтарехь. ТӀаккха уже кхо ю ерш. Кхин гӀишлош тӀехь, уже тӀехь уже гӀаланаш чу Ӏаш ма ца хиллий. Ша и гӀишлош еш, гӀишлош чу дас бирзан ю. Оцу дехьа кешнаш ду, гунахь керта йолуш. Кхуза гунахьа чарч долуш меттиг ю цигахь. Вообще хьалха имдилли хилла, имдилли хилла ду аьлла хи цунах гӀуьйхехь дерш, хӀунда аьлча гӀуьйхехь хи дацара имдиллачий гунахь керта йолуш цхьа губой ма хилли кешнаш. ХӀара эккхахь ду вай хӀинца. Вовги олучу метте кхаьчча, юха яккхий гӀаланаш йолуш меттиг хилла ю хӀара. ХӀара шайн кешнашкахь вай ду. ХӀара доккхачу ду Ӏаламат чӀогӀа. 4 метр тӀех эккхаш. Дерг иштта дӀадустарехь. Хьаьркаш ю массо а кепара тӀеэхкина хӀокху тӀехь. ХӀара солярный знак ю, хӀара йиллинарг. ХӀокху лахахь иштта хьаьркаш, шайн иштта хьаьркаш йолуш ду кхарш. Шира кешнаш ду кхарш чӀогӀа.